Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli ke bebhola elikhulu ke kwiMzantsi Afrika. Baphulaphula ke sawubane sithi gqolo sinikhumbuza ke into yokubana ke nize ke ningakhohlwa ukusuka nina bathandi ke bebhola elikhulu pha benindilandela ke kula channel yam ke pha ithi ibhola lethu. Baphulaphula kwandim lo uvule le channel ithi Nkoliso Sports News ngoba ke sizathu channel yam le ibhola lethu kunomuntu othe wangena pha wafuna ukwendimosha kakhulu. Kudala ndizama unyekinya, ndiyabona uba kude kulunge. Nantsi ke isizathu sokubana isizathu esendenze into yokubana ndivule ke leni channel. Ndinicela ke into yokubana ke nindiphe isandla siyikhulise ke le channel intsha ke baphulaphula ilizwi eli ke niza kuliva iselilo alikatshintshi. Masingene ke kumba wethu baphulaphula ke lapha sithetha ke ngeKaizer Chiefs lokubana ke kunabadlali abathile ke the yabe waphosela ke kulo January uzawuvulwa. Umzekelo pha kubhalwe pha uBongani Zungu, kwabhalwa pha uOlunga, kwabhalwa pha uNguse, kwabhalwa pha umfana omdala uApollos. Nizawukhona into yokubana ke umfana lo ke kaBongani Zungu into yakhe umfana omdala ke yathanda ke ukucaca ngokubana umfana omdala eKaizer Chiefs simfuna kakhulu, futhi ke asinoyibalekela indawo yakhe ikhona pha kula midfield yeqela leKaizer Chiefs. Kodwa sizathu into yokubana ke abadlali iposhini yakhe pha bade babathathu ibike yacaciswa futhi nami kwenye video ndike ndayenza loo nto yokubana ke iKaizer Chiefs ifuna umvulela ispace ukwenza into umfana omdala afike pha noko afumane umcimbi weGame Time. Sidlule ke lapho ke kuBongani Zungu sibaleka. Singene ke lapha ke kubadlala abafana ke noOlunga noNguse. uNguse lo umfana omdala ke nizamkhumbuza ukubana iKaizer Chiefs imqonqozi kakhulu pha Golden Arrows. Umfana omdala ngoba ifuna ubophelela pha kuma-follows wayo iKaizer Chiefs, ngoba ama-follows uyathande ke uba woko ungawujonga umcimbi kaChivaviro pha awucaci incakasana umfana omdala. Ngomnye ongathi kule season umfana omdala uzawulahla ke diyophela, futhi ke uChivaviro masinothetha nje inyaniso omsulwa umfana omdala la mdlalo weKaizer Chiefs no Mr Napi uza kumshiya kakhulu, akazulunga kula system umfana omdala. Ngomnye ethe wasixhoma suka isandla wathi ke mna ndizulunga. Singene pha ke kumfana ke kaNguse. uNguse lo eGolden Arrows ufunwa kakhulu pha liqela leStellenbosch. Lilongo ke liphazamisa pha iKaizer Chiefs lo mfana, futhi ke limfuna ngamandla amakhulu, liphazamisa pha iKaizer Chiefs. Asazi ke into yokubana uyophetha ke ekweyiphi na itim amasi ke abekwe elangeni ke. Singene ke pha uOlunga umfana omdala eminyaka eyi-30 ke isitrike kudala sibaleka kula mazwe sapha eKenya, ukwadlala kakhulu pha eKenya umfana omdala ke edlalela itim ekuthiwa iGor Mahia. Umfana omdala wabaleka nalapho ke umfana kaOlunga wabaleka pha kwiqela laseSweden. Wasuka nalapho umfana omdala wabaleka pha eSpain, wayeJapan umfana omdala naseQuarter umfana omdala. iKaizer Chiefs ke imfuna kakhulu ke lo mfana, kuthiwa ke ngoku into esababambileyo imali umfana omdala ibizileke yomrholo ekusingathi noko ithanda ukuqatsela, ithanda uba nkulu kakhulu. Kuthiwa ke iselapho ke ngxuba kaxaka into yoba ngoba iKaizer Chiefs ke ibeke isigqibo ke ayikasithathi malunga ke noOlunga. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubala ke nivanjane, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.